Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 15 tarík, 8 mac, 2021. Añí eggúa ARSAr commander. Aijja koumor kissú zoruri sowal ókkol loiyóre añí añárar muhtaram ARSAr leader ókkolor fúañti onorár muúntu házir óiyi. Rohingya community aijja ói októr maze nizor sinno faiyé, ze októr maze ei zalim Borma terrorist government e Rohingyare 75 bosór fán zulum goitté goitté nizor hókottún mahárum gorí Rohingyar nam duniyattú mithái felto saiyé. Hé októr maze aijja añárar ARSAr ei muhtaram leader ókkolor zoriya Rohingya koumor juan fuaindór dilor maze enkelabor eén uggúa sara gari diyé, zibár zoriya Rohingya koumor fuainde beijjoti, gulami, zulum tacaddudur zindigittún keéngorí añára Rohingya koumoré nejat faa faibóu, héndilla enkelabor sara taráre gari diyé. Añí sowal zowabor age foila cúrur maze añárar ei muhtaram leader ókkolor fúañti añí onoráre forisoi gorái dir. Ibá onorá beggúne sino, añárar muhtaram amir sáb, jonab Abu Ammar Al Jununi hafizahullah, Commander in Chief, Arakan Rohingya Salvation Army. Yar baade añárar muhtaram sorforoste ala Hozrotul Allama Sheikul Hadis Maulana Mustak Ahmed hafizahullah. Yar baade ibá añárar muhtaram naibe amir Sheikh Fouzul Kobir hafizahullah, Second in Command, Arakan Rohingya Salvation Army. Ehón añí sobse foila amir sáb zonottún sowal gorim de, añára ARSAye Arakanor maze Rohingya koumor hók loi dim buli hoir, lekin añára amoli ki ham gorí de, añárar koume zainto sar. Kiyólla buli hoilé, honó ekkán mozbut ham añárar koume añárattú no dehér buli hoó. Iyanor mutallek ekkán hoó de. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين، إن الله كان عليما حكيما. واتبع ما يوحى إليك من ربك، إن الله كان بما تعملون خبيرا. وتوكل على الله، وكفى بالله وكيلا. صدق الله العظيم. Allah subhanahu wa taalar beci cúkuriya, uggúa lamba thaim baade Allaye añáre ítino añár Rohingya koumor muúntu házir óibar toufik diye. Aró házir óibar toufik endilla kissú sual juwab loiyóre óiballa toufik diye, ze sual juwab aijja koumor bútore beca beci gurer buli hoór fúna zar. Toi Allah subhanahu wa taala ttú añí acá gorir Allah subhanahu wa taala añáre añár koumore juwab diballa toufik dibo buliyóre. Toi sobse foila ziyán niki sual goijjé ARSAr hamor mutallek, ARSAr hadaf targetor mutallek. Toi añí sobse foila yián hoito saiyum, ARSAye ki gorédde zani no farer koume, buzi no farer. Toi añí añár koumore hoito saiyum, mor báiyain, onora beci cúndor gorí zano, hoi faro e hotá iín. Aijjattáro 75 bosór lotiyóre añár koum hondilla zulum tacaddudor mazé accíl, e zalim Borma military government e hoto dhoilla goríyóre zulum ókkol goijjé, añárar mosjid madrasa bon goráiye, añárar tobligi marakiz ókkol bon goráiye, añárar hefzohana ókkol, añárar endilla dhoilla bodhoilla, añárar ziín niki islami ham ókkol accíl, añárar dórmor ham ókkol accíl, ín bekkún bon goráiye. Aró hoto dhoilla añárar zulum ókkol goijjé, ziyánor niki címa nái, onora beci cúndor gorí zano. Híyottor mazé fura koum thiañ yiánor acá ummidot accíl, añára hók keéngorí faiyum, añára e zulumottú keéngorí niliyum. Kiyólla buli hoilé, hámica Rohingya koum kiyór mazé accíl buli hoilé, Bormattú héiror bálair ummidot accíl. Ekbar zulum gorí mare, ar motto miçá deha, miçá deháile mottor añár koume taré de Añáráre emotto loti bálai goríbo ar no maribó. Yá baade arekbar mare, baade mare, maitti, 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 2012 tók aiccé. Hé 2012 mazé hotobar maijjé hísab kitab nai, onorá zano. Hár ekbar añár koume kitá aijjé, ódode yían ziyán niki hoiyé. Toi ahér añár koum yían buzí no faredde, añár Ruáingga koume añára e zulumottú niliyum de keéngoríyoré. Ki añáráre honikka politik gorí niya laibó de, kiyólla añára dekídde politik gorédde yó báiyain asé, aró dhoilla bodhoilla decór mazé Ruáingga koumolla hídmot gorér buli hoór, sárbis ókkol der buli hoór, híndilla báiyain ókkol asé. Lekin añára no dekír añára zulumottú nili faridde, ya añárar hók faiyum de honokkán acá dekídde, híndilla honokkán buzí no farir. Toi yíanor mazé añárar fura koum thiañ becá becí perecan hálotor mazé aiccé. Toi híndilla uithí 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 2012 zibá zulum asé, ibá yó hoói giyói koum, fura koum thiañ naummid ói giyói, añára honikkiyattí hono hálotor mazé añárar hók faiyum de híndilla ekkán hono rasta dekíyum né. Ki politikal gurubor torfottí, ki garaundor mazé larái goríbo de híndilla báiyaindor torfottí. Toi e hálotor mazé Allah subhanahu wa taalaye ARSA, Arakan Rohingya Salvation Armyr kissú kaidin, lidar báiyaindor mehénnotor zoriya Allah subhanahu wa taala añáráre toufik diyé, añára Arkanor zominor mazé laimmi, kiyólla laimmi hoilé Ruáingga koumor hók añára yó saiyí, añára yó buijjí, ki buli hoilé, keéngorí ói fare, keéngorí luwa zaibou de. Kiyólla, zodi ekká gorí dó zodi Ruáingga koumor zodi hók luwa zaito, loi faitto buli hoilé, yar age mehénnot gora giyé de, dhoilla bodhoilla torika loi mehénnot gora giyé de, híndilla gorí loi faitto de dekítam, hono híndilla dehá no za, ek nombor hotá. Dui nombor hotár mazé, híndilla honokkán añárattí, ki hoó de, kúliyoré hamó monti aiccé de dehá no za, koum híndilla eno deké. Toi tin nombor mazé ekkán hí rasta baki accíl de, ziyán niki nizor hókolla nizottí hár hálotor mazé lamiyoré, larái goríyoré, nizor hókolla buliyoré ham cúru gorí don, ziyán asé yían loiyoré. Ar hono rasta no accíl. Kiyólla? Ódode muúmikká yó 70 bosór aró híndilla zaito de, zodi boi táita buliyoré, koum boi táito buliyoré, koumor zindigi fuain uçíyoré aiccé Arakan Rohingya Salvation Armyr fúañti larái goríbolla, Borma zalem military government loiyoré, toi aró muúmikká bicí lamba thaim zaito de. Lekin ódode aró motto 70 bosór mar háitam de, ódode engori engori zindala niki yar age mar hái hái, wokfa wokfa loiyoré, thaim thaim loiyoré mar hái hái aiccé, muúmikká mar hái táitam de. Lekin añára hamot dó cúru gorí no faittam. Añára hók faitam de, inde duror hotá, inde foraibó de. Añára hamot dó cúru goitté añárattú aró bout bosór muúmikká zaito. Añára hók loibar torika ki, rasta ki, yían ki loi óibo de, yían cúru goitté de añárattú bout thaim zaito. Yíanolla buliyoré Allah subhanahu wa taala ARSAr fuaindóre toufik diyé, mehénnot goijjé. Allah subhanahu wa taala 2016 mazé zibá mehénnot óiye, añár fura Ruáingga koume zainné, ó hondilla buli hoilé, ze woktór mazé niki Borma zalem govormente fura foila koumoré nosol mithaito sai, mithaite mithaite fura nam ziyán niki Rohingya asé, lofzó Rohingya fura duniyar historyttí, Rohingya koumor history Arkanor zominottí mithai felaito sai. Ettór mazé Allah subhanahu wa taalar meherbani, ze bái ende manok no manok, lekin tarik honodin mithi no fare, tarik hámica gowá boni táke, tarik hóde ibá hámica gowá boni táke, ibá cáhid boni táke, ibá honodin mithi no fare, ibáre duniyai mithaito saile mithi no fare. Ze woktór mazé Rohingya koumor nam mithi zaito saile woktór mazé Allah subhanahu wa taala Arakan Rohingya Salvation Armyr juwan juwan uiththá fuainde ze mehénnot goríyore nizor janor bazi kélaiyore fura duniyar mazé zettór mazé Rohingya koum hóde ibá hókolla laimmé hoiyore zibá niki laimmé Borma zalem govormentor galottí neille kolattí aiyore ar Rohingya Muslim hoiyore tar galottí neille ín hoçé buli hoiye, ín onora zano. Hoite hoite ite General Assemblyr mazé yíanore ekrar goijjé. Toi alhamdulillah, Allah subhanahu wa taalar toufik loiyore, Arakan Salvation Armyr fuaindór mehénnotor zoriya fura Rohingya koumor nam fitin ar motto duniyar mazé Allaye sinno gorá báiye. Toi baade ehónor mehénnot ki buli hoilé, kissú mehénnot no dekér buli hoór. Toi sualor juwab ekká lamba, yián ki buli hoilé. Ehón, alhamdulillah, Arakan Rohingya Salvation Armyr fuain ín gorédde ki? Murar mazé hoóde tockilot zar, na murattí aiyér, hátiyar nái buli hoór, ítara gorédde ki? Ibá ibá endilla endilla sual juab ókkol bicí dilor mazé aiyér. Mor báiyain, buzí loiyó, cúndor gorí zani loiyó. Ítara mehénnot ki buli hoilé, duniyar zodi larái ehón becá becí history mazé, tarikor mazé becá becí larái ókkol óiye dé asé, añár nobi alaihissalatu wassalamor zomana loi aijja tok. Hár uggúa larái, zomana, jugrafi hálot, countries ókkol, dec ókkol, bekkúnor mazé onora zai sailé yián faiba dé duniyar sobse khotornak torin zodi larái, Arkanor larái hoilé, wallahil azim, ek zarra borabor de misá no óibo. Ar honó uggúa báiyottú zodi yián saitó mone hoódde óile, keén hótora de óile, añár fúañti aiyó. Uqsimu bi jalalillah, uqsimu bi jalalillah, Allar jalalotor kosóm hái hoóidde, onora zodi añár soktottú sokto mukálef óile de óile, añár fúañti onora eçé ek háfta háçiyóre soógoi. Hondilla hoctó, hondilla soktottú sokto torin eçé zindigi, ibár larái, ibá Borma zalim government loiyóre. Toi ótolla hoóidde, yá buzibá de. Ehón yáttu mazé mukálef óile de óne, yáttu mazé onor dilor awaze hoibó, Arakan Rohingya Salvation Army ye ki mehénnot gorér. Toi dui nombor mazé yián hoitó sair, añára Arakan ki ham goijjé hoilé, sobse boro kamiyabi Arakan Rohingya Salvation Army ki buli hoilé, larái hodin mor báiyain, yián mone raikko, larái en toratori no fura, larái hodin hás gorí óre musolman ókkole nizor hókolla zibá larái goré, ibá en toratori no fura. Onora history onorar muúntu asé, fura duniyar mazé dekór, hoto decor mazé larái solér musolman ókkole en toratori azadi fane, en toratori hók fane no fa. Aññí zodi aró hotá hoilé bicí lamba zaigói, etolla ikká lamba no zair, yián hoitó saidde onorare. Ótolla buli óre Arakan Rohingya Salvation Army 4 bosór, 5 bosór sobse boro hotá óilde, etó dhoilla ikhtilafat, etó dhoilla furaibálla system, pressure, zogt, zetó dhoilla giya ókkol zogutat daille furaibálla, yá baade Allah subhanahu wa taala ye kaim raikké dé sobse boro kamiyabi. Dui nombor kamiyabi, ítara ki gorér buli hoilé, Arakan Rohingya Salvation Army, aññí ehón ekka gorí agottu hoi fán, ibár larái hoilé ibá bicí lamba larái. Kiyólla, musolmane nizor hókolla tíyai dé ótolla. Musolmane nizor hókolla tíyai dé ótolla, ítara asanir sáte ar en toratori hók no fa. Toi híndilla óiye dé óile, ítara loiyóre keéngorí larái óibo dé. Borma zalem military government loiyóre larái keéngorí gorá foribó dé, yián buzí faijjé ki buli hoilé, zoñlor larái ibá zibá niki asé, ziín niki zoñlor larái ítara loi gorá foribó. Ibá keéngorí óre gorá foribó hoilé, ibá añára buzí no fari, fura Rohingya koume buzí no fare. Kiyólla? Zoñlor mazé Rohingya hodin zaiyóre ubac óibo dé, eçé tái faribó dé, 6 mac, bosór bosór háçaibó dé, índilla sokto zoñlor mazé, ín héyalor mazé kobul no goittó dé hotá. Alhamdulillah, ehón sobse boro kamiyabi ki buli hoóidde, Allah taala ye añárare Samma, Mog, Murungottar óre bútore zaiyóre, murar bútore zaiyóre, tábar de zibá niki system cíkebar toufik diyé, sobse boro kamiyabi. Kiyólla? Sirif ibá training loibálla, zoñlor zindigi keéngorí goré dé, ibá training loibálla dó becá becí bosór bosóror dorhar, sirif training loibálla. Fundor dorhar de alok íba no hoó, baade íbar háiddo keéngorí golaibó, eto dhoilla mocákil edde, eto dhoilla pressure or mazé, eto dhoilla dukkór sokto rastar mazé keéngorí óre háiddo golaibó, híin emikká rakó. Sirif boro hotá óilde, endilla hótara zoñlor mazé, ARSA r fuainde, sob, Borma zalem military government loi uggwá lamba larái zibá niki zoñlor mazé goríbar training loiyé, alhamdulillah, sobse boro kamiyabi aññí buzír, iín óilde añárar kamiyabi, alhamdulillah. Ji, ami sáb, añár dusra sawal óilde, ARSA r fúañti fúañti aró tonzim ókkol asé, zibára Rohingya koumor hókolla ham gorédde asé. Tará zodi Arakanor mazé aiyóre ham goittó saádde óile ARSA ye taráre hoddúr welcome goríbo? Toi aññí yián hoitó saiyum, aññí aijja taró yar age niki bilkul kúliyóre, yar age ziín niki, ar clip ókkol asé, híinor mazé aññí kúliyóre dawot dilam. Ruáing hoóde yián Arkanor zomin, yián sirif Arkan Rohingya Salvation Armyr zomin no, yián añárar ekala, mirasor mazé faiyé de zomin no, bolke yián fura Rohingya koumor hók raké zomin yiánor mazé, Arkanor zominor mazé. Zedún niki añár Rohingya koum, yiánor mazé larái goittó sar, yíanor mazé aiyóre kital fi sabilillah goittó sar, ítarattú bilkúl hók asé. Aññí ítararé welcome hoiyúm, aññí ítararé kúc amdid hoiyúm, kiyólla buli hoilé, ítara añára zeddúr niki hók rakí zomin yíanor mazé, tararó eddúr hók asé, yíanor mazé aiyóre tará nizor hókolla lorai goríbolla. Dui nombor hotá óilde, iín aññí yar ageyó zanai di, yáni aññí bolke tararé dawot di. Ehón dui nombor hotá yían hoiyúm de, tará aiyók, tará aónor mazé añárattú tarattú ki faida óibo de? Tarattú ehón añáráre gom no lage, añárattú tarattú ektelaf, añárattú taralloi ektelaf asé, tarattú añárálloi ektelaf asé. Yíanor mazé añára dini partir nuksan no, bolke fura Rohingya koumor nuksan asé de. Yían añárattú buzí luwa forer. Añárattú cúndor gorí yían buzá forer de. Añára zodi miliyóre zodi ham gorí no faridde óile, añára alog alog aiyóre gorí. Añára zodi faridde óile, miliyóre gorá foredde óile, aññí yíanor mazé toiyar así. Añára zodi waki muklis óiye óile, añárattú zodi yíanor zodi haçedde óile boiyóre añára gol mez conference gorí, table talk gorí, aiyóre boiyóre ektelafore furai, dilor mazé ezzonolla ezzonottú zodi ocánti asé de yíanoré añára boiyóre áñci matiyóre ezzonore ezzone buzáiyóre, hattí halla dilor mazé ocánti asé de yían buzáiyóre añára furai, baade ekói no faridde óile komse kom taawunor sáte lorai gorí. Añár eçé hottú zodi maredde óile, añár eçé hottú zodi añár báiyain, ARSA-r báiyain asé de óile, ítara fight goríbo Borma zalem loiyóre, añár duáñre añár báiyain de basaibó de. Eçé hottú zodi añár báiyain Islami mahaz wala asé de óile, ítara ducmone maredde óile, ítara cover dibo. Toi índala zodi añár side ottú zodi añár báiyain ínoré maredde óile, añára zodi cover didde óile, alhamdulillah, yíanottú añára faida faiyum de, añára Rohingya koum mozbut óiyum de, añára platform mozbut óibo de. Ducmone yóttor mazé nise zaibo, ducmonor zibá hósla asé, ducmonor zibá niki ehón power dehár, íba fori zaibo, añára takot dekíyore. Ótolla aññí aijja fitino añár Rohingya koumor ARSA-r báiyain, Islami Mahazor báiyain, aró índala honó tonzim asé de óile, e báiyain dóriyo aññí mukammal torore añár dilor sáte Allar kosóm háiyore hoóidde, zodi añár dilor mazé zodi aññí yíanor mazé kosóm háiyore hoóir, zodi añár dilor mazé zodi aññí fes loiyore hoóir, yáto kizib, yáto khiyanot, yáto jhút loiyore hoóidde óile, Allah subhanahu wa taalar muúntu aññí basi no fariyum. Toi ótolla aññí aijja dilor sáte aññí ítar añár báiyain ínoré dawot dir, aiyó onora añárar fúañti Arkanor zominor mazé mili, miliyóre ducmon zibá añárar asé fura Rohingya koumor, ítarar loi lorai gorí, nizor hókolla buliyóre añára mili zuliyóre ham gorí. Yes, ami sáb, añára ehón onor tin nombor sual óilde, one ehón dui nombor sualor mazé hoiyó de, areggúa tonzim zodi aiyóre Arkanor mazé ham goittó saádde óile, one macállah kúci zahir goijjó. Toh, lekin Rohingya koumor kissú báiyain toh hoitó saádde, ítara Arkanor mazé yar age ham goittó saiyé, ARSA-ye tarare ham goittó no de, aró tarare attack goijjé. Ér mutallek kissú hon no de. Toi ehón zibá sual asé, becók honó cók nái. Añár kessú báiyaindor dilor mazé asé, ocánti yó asé, ítara dilor mazé. Toi aññí añár fura Rohingya koumore yíanor juwab diyum. Ki buli hoilé báiyain, Arkanor zominor mazé zibá niki yar age dhoilla bodhoilla tonzim ókkole ham goijjé buli hoiyé, yián añár báiyain íno zane ze tará ham goijjé, hondilla gorí ham gorá foittó, hoddúr ham óiye. Toi índala ARSA-ye ham gorí, ARSA-ye hamor mazé lami baade ítarattú hoddúr ham gorá foijjé, hondilla ham goijjé, yián bekkúne zane. Toi híndala zaniyóre Arkan Rohingya Salvation Army ye zindala gorí attack goríyore ítara system, ítara uggúa nizam uggúa banaiyé, zaga zaga ítarattú part part ókkol ítara zaga ókkol banaiyé, ítarattú attack goríbar, ítarattú táibar, ítarattú berek banaibar, hár ekkán system, ítara system banaiyé, ítarattú uggúa nizam asé e giyan mazé, Arkanor zominor mazé. E halotor mazé zodi ar uggúa tonzim aiyé de óile, eçe Arkanor zominor mazé, toi mor báiyain, uggúa akoli damage ekká ciz yián báfi sai, akol salim Allaye bekkúnore diye, ekkán bicí thánda demag loi báfi sai, tacaddudot no zai, munaferotot no zai, ar zonnottú loi gom no lage de hé zehen loi no zai, thánda demag loi báfi. Báfi to saile yián juwab onor nili aibo. Ki buli hoile, ze zagar mazé niki uggúa tonzim foila loi ham gorer, ítarattú kessú system asé to. Ar uggúa báiyain, ar uggúa Rohingya bái zodi yían mazé zaiyóre ham goittó saádde óile, hámaká sola mocuwarar sáte óiyore ham yián ón sa. Zodi sola mocuwarar sáte no de óile, ítara system banai de, yíanor mazé hámaká holol foida óibo, yíanor mazé dhorar foida óibo, yíanor mazé zaiyóre honó ekkán terbetor óibar ki asé? Kiyólla yián honó Kuran hádis foridde no, Kuran hádis foriyóre kitab teça gorí ejjebar honó ekkán mistik or din dela no. Yián ekkán lorar moidan, yiánor mazé sistem kiccú óile mottor hámaha kotolo kotoli óde mosola. Toi índila mazé añára hár zonoré yián hoiyí, Islami Mahazor báiyain, ziyán niki tuñí sual goijjó, Islami Mahazor báiyaindottí asé sual yián. Toi Islami Mahazor báiyaindottí dilo ocánti añára loiyóre, aññí ótolla aññí añár Islami Mahazor báiyaindóre aññí kúliyoré yián hoitó sair, onora buzó, ar fura Rohingya koum ó añár juab fúniba buli acá gorír. Índila Islami Mahazor báiyain loiyóre hotá óiye, Islami Mahazor báiyainde añára loiyóre wada ahad goijjé, wada ahad goijjé de inor hagos añárattí asé, ítara kilip diyé de kilipor awaz ó añárattí asé, ke añára ekkán egriment goijjí, hámaha Arkanot gólile mottor onoráre fúnai zaiyum. Añára onoráre gulam banaitó saidde no, añárar mateheti banaitó saidde no, abadan no. Lekin ekkán hoto kanun asé, ziyán niki yar age hoiyí. Toi índila sistem asé, toi onoráttí Islami Mahazor báiyaindottí añáráre hámaha fúnaiyóre, yáto sala mocuwarar sáñte ítarattí gólon accíl. Toi añára hodún sistem banai de índila zagar mazé de, duror mazé urus tulle de gole zaite óile, toi añárattí hodún nezam asé, hámaha zibá aibó aiyók, añárattí sá foribó ducmon no hon no, añárattí yáto añárar kanun báñgér né, yá hono añárar sistemor mazé hono hólol feda gorér né, índila añárattí dóra háiye. Ar ehón kessú báiyain, Islami Mahazor báiyain ó asé, oinno báiyain ó asé, hoda añára katil ókkol. Añára zodi katil óitam, mor báiyain, onorár juab onoráttí asé. Añára ancto zon onorár báiyaindóre, Islami Mahazor báiyaindóre dóijjilam. Aró hoçé dóijji de, añárar Arkanor zominor mazé, añárar sáñti ókkolor, añárar berekor mazé báiyain ín accíl. Añára ziyán saitam yián gorí faittám. Onorá hoó na, ar bekkún Islami Mahazor boro boro zimmadar ókkol, añára saitam buli ítararé ziyán mone hoó yián gorí faittám. Lakin añára katil no, añára jaber no, añára zulum tacaddud goróinna no abadan. Añára añárar báiyaindóre ehteram gorí. Lakin nezam báñgile yiáno bordac no gorí. Yián óiye de. Toi ótolla buli añára saitam buli báiyain ínoré añára bout dhoilla gorí faittám. Ziín no gorí óre añára, ziín niki ancto báiyaindóre eri diyí, yián óilde alamot, ARSA hoó de íbaye oinno báiyaindóre kobul goróinna, lekin nezamot táiyore. Ótolla aññí acá gorír onorá hotá buzí faijjó buliyóre, ziyán niki añárar uore ilzam asé, ki hoó de, oinno tonzimoré ham goittó no di buli hoiyóre, no, bilkul no, yián woja yián accíl de. Toi aññí acá gorír muúmik híndila no, bolke uggúa tafahumor sáñte, mufahamotor sáñte, ezzone ezzone buzíyore añára ham goríyum buli yiánoré aññí acá gorír.